Tathārūpanissayo nandarūpanissayo bhaggāṭūpanissayo maggāṭūpanissayo kāyikasukhupanissaya ṭhānadīti. Saṅgamittatti kāyikadukkha utuposathā senāsana upanissaya ṭhānadīti. Saṅgamittatti kāyikasukha senāsana saddhāya paṭṭhānāya maggassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayo paccayo. Na hetu ahetuko dhammo, na hetu